Цхьаькха къамаьлагахь йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, из Ӏуйранна, сайранна тасбихь яхар, Даьла хьоахавар, астагӀфируллахӀ яхар деза долга хьахайташ йоах: من قال حين يصبح وحين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة لم يأت أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه. Ӏуйранна, йоах Пайхамаро, е сайранна шозза, 100 سبحان الله وبحمده яха волаш вола къонах, цул веза волаш вола къонах маьхшара хӀама гӀоргвац. Цо яхар яхар, е дукхагӀа яхар мара. ДукхагӀа яхар мара хӀама яхар. 200 аьннар-м кхы а дикагӀа ва, 300 яхар-м кхы а дикагӀа ва, 1000 яхар-м кхы а дикагӀа ва, 10000 яхар-м кхы а дикагӀа ва, 12000 яхар кхы а дикагӀа ва. Дукха яха валле-м 300 яха деза хьа, вай дукха белгалдир-кх из. ХӀана аьлча: أكثروا من قول لا إله إلا الله, аьннад Пайхамаро. Дукха даха шоай لا إله إلا الله дукха яхалаш. А дукха яхар фу яхар да? ФукъахӀаша оал вайцига, шариӀата Ӏаламнаха оал вайцига. Цу Ӏаламнаха йоах, эггара кӀезигагӀа сутках 300 ала деза. Е дийнахьа 300, бийсанна 300 ала деза. ТӀаккха Ӏуламаъу тарбия оал вай, шоллагӀа тӀарикъата Ӏаламнах оал. Цар йоах 12000 яха деза. 300 яхар аьнна дукха яха вац, из бераш оал. Дукха яха вале, 12000 Ӏуйранна, 12000 сайранна ала. Мича аьнна, кӀезига хьехавеш. Кхоана доагӀача къематден чухьа кӀезига Даьла хьехавеш табанца воагӀаргва хьо, дукха Даьла хьехавеш табанца воагӀаргвац хьо. Тхо да дукха Даьла хьехавеш. Цар мурд хила вале, иштта яхар. ХӀара зикр Пайхамаро белгалдаьд: لا إله إلا الله 12000, الحمد لله 12000, أستغفر الله 12000, لا إله إلا الله، سبحان الله وبحمده 12000, لا حول ولا قوة إلا بالله 12000, Пайхамара салот-салам 12000. ТӀаккха дукха хьехаваь хул хьо. Но амма бакъда Даьла къахетаме ва, цудухьа вай 300 яхача дукха хьехабаьчар санна хургда кхоана доагӀача къематден чу. ХӀана аьлча цхьан дийнахьа Элчан асхьабаш кхы а Даьла Элча дукха ма везавий чӀоагӀа Пайхамара асхьабашта. ЦӀийнагӀа, тӀехкагӀа, тӀумагӀа, синагӀа лата ма дий царна Даьла Элча дукха везар. Кхы-кхы хӀама бӀаргагуш хӀама мича хиннад царна. БаккхаргӀаш дагадехад царна. Пайхамаро даь Ӏибадат дергдоацарг бакъ ма дий, цун кхаьча даржашка кхоачаргвоацарг бакъ да, тӀаккха ялсмале из бӀаргагургвац, тӀаккха фу дергда вай? Яхаш хаттар эттад царна, цига бахаб уж Элча, صلى الله عليه وآله وسلم: يا رسول الله, хьо хьал лакхе даржашка хургма вий, хургва, а тхо цига дахка вӀаштӀехьадаккха, оаха фу дергда? ТӀаккха хьо тхона бӀаргагургвеце сенна еза тхона ялсмале, йоах цар. Цига иштта дессад, Къуръан аят дессад, бусалба наха кхыболаш ба уж. Даьлах тийша а тийша, Даьла цаӀ ваь, Пайхамара наькъа тӀа хьабаьхка болаш бола нах, مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء حسن أولئك رفيقا, йоах Дала. Шо иштта хьадоагӀа, йоах, цу тайпара хьабаьхка нах бий, йоах Дала, уж кхоана доагӀача къематдийнахьа ялсмале пайхамарашцеи, овлияашцеи, гӀазоташцеи хургба шоана, йоах. Дика новкъостий ба шоана уж. ТӀаккха царца цхьана хила хьажалаш, йоах. Цу дийнахьа миссел тхо гӀаддаха цхьа моттиг яц, йоах асхьабаша. Пайхамаро: المرء مع من أحب. ӀабдуллахӀ бин Хубайб яхаш Элчан асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: خرجنا في ليلة مطر وظلمة شديدة نطلب النبي صلى الله عليه وسلم نصلي خلفه ليصلي لنا فأدركناه. ЧӀоагӀа догӀа делхаш, чӀоагӀа баьде ший бийса ба. Ӏадделхаш, тӀехьа догӀа долаш, чӀоагӀа баьде йолаш. Пайхамарца ламаз дергдар вай аьнна, цу шийлача бийсанна цхьаь ламаз де вӀаштӀехьадаьхад цар, пайхамар вала а волаш. Ламаз де дахар тхо, тӀакхаьчар тхо пайхамара, дӀа а оаха цунца цхьана ламаз дергдар. Мел шийла яле а, мел баьде яле а, мел хала яле а, бусалба саг мишта хила веза, мишта сутара хила веза яхаш да хӀама хьахьокх цо. ТӀаккха аьлар шийга, йоах, пайхамара дӀатӀакхаьчача, аьлар шийга: «Къул дӀаала», аьнна. ТӀаккха фу ала яхаш мича хов сона, хӀама аьннадар аз. СозлагӀа дӀаала, аьлар шийга, йоах. ХӀама аьннадар шийга. КхоалагӀа дӀаала аьлча: «يا رسول الله، ما أقول, фу ала деза, Даьла Элча?» Пайхамаро тӀаккха аьлар шийга, йоах: «قل هو الله أحد, قل أعوذ برب الفلق, قل أعوذ برب الناس, Ӏуйранна кхозза дешалахь, сайранна кхозза дешалахь». Иштта аьлар шийга. Уж кхо сурат Ӏуйранна кхозза дешаш хилалахь, сайранна кхозза дешаш хилалахь, تكفيك من كل شيء. Цхьаккха Ӏа кхы Даьла ца хьоахавича а, Ӏа кхы вирд ца даьккхача а, кхоачам хургбар хьона уж кхоъ Ӏа иштта дийшача а, аьлча. Вожаш ма дахалахь яхаргдац, чӀоагӀа деза вирд да хьона из чӀоагӀа. ЧӀоагӀа деза бӀаьловсаш я хьона уж. ЧӀоагӀа Дала мах боккха маьл лургба хьона яха маӀан да. ТӀаккха цхьаькха къамаьлагахьа Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, из денни бусси йоахаш йола тасбихьаш белгалъеш метте йоах. Абу Бакр Сиддикъ хаьттар йоах Пайхамарга, Аба ХӀурайрата къамаьл деш вар, Абу Бакр Сиддикъо хаьттар йоах: يا رسول الله، مرني بكلمات أقولهن إذا أصبحت وإذا أمسيت. Даьла Элча, цхьа дешаш хьеха сона. Ӏуйранна, сайранна даха чам бар са Ӏа сона лаьрхӀа цхьа дешаш хьехаре, аьнна. ТӀаккха Пайхамаро аьлар цунга йоах: хьале дуӀа делахь, Аба Бакр, Ӏуйранна, сайранна. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه. Е дуӀа дергда Ӏа. Цу дуӀай маӀан да-кх: Веза Воккха хинна вола Даьла, сигаленаши лаьттанаши йоатташ хьакхелла волаш вола Даьла, гучахьеи къайлагӀеи мел дола хӀама ховш вола Даьла, массадолча хӀаман Даьла а волаш, Эла а волаш, паччахь волаш латташ вола Даьла. Аз тешал дукха хьо мара кхы Даьла ца хилар. Веза Воккха хинна вола Даьла, са дегӀах хьадоалаш дола зуламагӀи, шайтӀагӀи, цу шайтӀа новкъостех кхаь хӀамах лоравелахь со. Яхаш дола маӀан да цун. Хьо Ӏуйранна ваьлча алахь, сайранга ваьлча алахь, бийсан метта Ӏа вижача, цу кхаь хана чухь цу кхозза дуӀа деш хилалахь, аьлар цунга Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха цу кхаь хана чухь Ӏа из дуӀа дой, цу дуӀо яхаш долаш дола хӀама лургда хьона. Дала лоравергва хьо цу моча хӀамах. Хьай дегӀа зуламах лоравергва хьо Дала, шайтӀа зуламах лоравергва хьо Дала, зуӀан жоп лургда хьона Дала яхаш дола маӀан тӀакхира, маӀан да. Цхьаькха къамаьлагахьа а, Анаса дийца къамаьл доагӀа. Пайхамаро оалар аьнна, ала аьнна, васкет даьдар аьнна: من قال حين يصبح أو يمسي. Ӏуйранна, сайранна, хьал Ӏуйранна аьларий, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз ха хилалехь цу юкъе чувоагӀа. Сайранна аьнначул тӀехьагӀа делкъа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз ха хилале цу юкъе чувоагӀа. Иштта цу хана чухь цу юкъе из хьаала вӀаштӀехьадаьнна дале, Ӏуйранна, сайранна аьнначарех ва хьо. Ӏуйранна, сайранна аьнначарех ва хьо. Да, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа малх хьалкхетталца Даьла хьоахавеш, цу юкъе аьлча дикагӀа да, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа, малх Ӏогарга бодаш хинна, иштта цу юкъе аьлча а дикагӀа да. Ну, цу юкъе мичча хана Ӏа аьлча аьннарг ва хьо. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك. Пайхамаро йоах, хӀанз вай Ӏодийца долаш дола дуӀа Ӏуйранна, сайранна цкъаза даь волаш вола саг, أعتق الله ربعه من النار. Цкъаза из деш хинна волаш вола сага диълагӀа дакъа Дала жожагӀатен хьалхадутаргда цо. Шозза, шозза цо из оале-м, нийсса ах хьалхадутаргва из Дала жожагӀатенах. А кхозза из оалаш вар кхо дакъа дутаргда, диъазза Ӏуйранна, диъазза сайранна из оалаш волча сага Дала жожагӀатенах букъ буташ нахах хургва из, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Имам Абу Давуда дийца цӀена къамаьл да ер. Укхунча аз хьа мел дувцаш дола къамаьл имам Нававий яхаш волча имамо «Ал-Азкар» яхаш дола жай да ер. Укхунча хьа мел дола къамаьл Пайхамаро боккъонца аьнна, аьнна, эггара цӀенагӀа хержа долаш дола къамаьлаш да уж. Бусалба саго ден бусса Ӏамал е езаш дола къамаьлаш да, къамаьлаш да уж. ТӀаккха хала дац из дуӀаш Ӏомаде, хала дац. Аьттув болчо Ӏомадеш, шийна хьаяздайташ, цо яхача, минута аьнна ваьл, ах минот даьлча аьнна ваьлар со. Минута диъазза аьнна воалл хьо из. ТӀаккха диъазза цхьа минот йоайе хала ма йий хьона, Ӏуйранна цхьа минот, сайранна цхьа минот йоайир Ӏа, мукъа вутав хьо Дала жожагӀатенах. ТӀаккха боккха ма бий из. Цун маӀан да, цу тасбихьа маӀан да: Веза Воккха хинна вола Даьла, Ӏуйранга ваьннав со. Аз хьо а теш оттаву, хьа Ӏарш лаьца латташ дола малейкаш теш оттаду, юхе мел дуса долаш дола малейк теш оттаду, деррига халкъ теш оттаду аз, хьо мара кхы Даьла ца хиларе, хьо мара кхы Даьла воацилга айса тешал дерге, Мухьаммад хьа лай, хьа элча волга яхаш дола, из маӀан чудоагӀаш дола дешаш да ер, кӀоарга маӀан чудоагӀаш, хоза маӀан чудоагӀаш дола дош да из. Цхьаькха къамаьл доагӀа пайхамара цӀерагӀа, Аби Ӏайяш яхача элчан асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, пайхамара аьлар йоах: من قال إذا أصبح لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، كان له عدل رقبة من ولد إسماعيل. Ӏуйрийна ваьнначул тӀехьагӀа цкъа لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير со але, ИсмаӀил пайхамара тӀехьенах цхьа лай мукъа битача сага луш бола маьл лургба цунна Дала. وكتب له عشر حسنات, иттиг дӀаяздергда цунна Дала. وحط عنه عشر سيئات, итт къа дӀадоаккхаргда цунна Дала. ورفع له عشر درجات, итт даржа Дала ялсмален чу айдергда цунна. وكان في حرز من الشيطان حتى يمسي, сайрийна ваххалца шайтӀах Дала лоравергва из. Сарахьа цо из оале, Ӏуйре хиллалца болх бергба цунна Дала. Даькъа къамаьлага йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Ӏуйра ламаз даь, салам деннача метташкара ког меттахь ца боаккхаш, иттаза цо оале, хӀанз вай Ӏайша йолаш йола тасбихь. Дала ИсмаӀил пайхамара тӀехьенах виъ лай мукъа битача сага луш бола маьл лургба цунна. Дала 100 дика дӀаяздергда цунна, 100 къинна гешт дергда цунна, ялсмален чу 100 даржа айвергва из, Дала шайтӀий зуламах лоравергва из. Цхьа къамаьлага доагӀа, цул вазагӀвар воагӀаргвац маьхьшаре, цул дикагӀа дукхагӀа яхар мара, цул дикагӀа вола къонах хургвац маьхьшаре, дукхагӀа яхар мара, дукхагӀа яхар дикагӀа хургва. ТӀаккха иштта доагӀа из малхбуза ламаз дича, маьркӀажа ламаз дича. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьлча, из маьл хул. Маьл кхы а боккха хургба. Из لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير аьлча, маьл боккхагӀа, чӀоагӀагӀа хургба. Цхьа къамаьлагахьа йоах Дала Къуръан чу, хӀанз вай Ӏадийца, Ӏуйрийна, сайрийна, делкъана, уж ханал лораеш, тасбихьаш яхар, зикар яхар, вирдаш дахар, дуӀаш дар. Лаьтта белгалдаь долга хьахайташ йоах Дала: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. СубхьаналлахӀ яхалаш Ӏуйрийна, сайрийна. СубхьаналлахӀ Дала аьнначул тӀехьагӀа: نزهوا ربكم. Шоай АллахӀ цаӀ волга халаш, кхоллама тара ма велаш, из хьехавелаш, цох кхералаш, цо яхар делаш, яхаш дола маӀанаш хьадоал цун, Ӏуйрийна, сайрийна Даьла хьехавелаш. وله الحمد في السماوات والأرض, сигаленашкахьа, лаьттанашкахьа мел долаш дола Даьла халкъ АллахӀа хоастам беш да шоана, Даьла хоастаме ва шоана. وعشيا وحين تظهرون, пхьера хана а Даьла хьехавелаш, وحين تظهرون, делкъа хана а Даьла хьехавелаш. عشيا аьнначул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз хьачуйоагӀа.